Fishery asai campaign rada phan lang oso kiron. BLCC amai phu arpu kilongdun Mongol Singh Han selapen BLCC members atuma phan karchu ajai mek kedeng. Entry tax gedalong tangka kirung paru huma puthak US UK pen karbiang long disia phan pinpuralo pajerdam. Kardom piniada berta long pen ilisang pi marvelous rong pharpi nonarjik tha bertang ton pen. Karbiang long arada tumta lang o kachupang reng pen isiawar sai kachapalong I thekje phanpu matha ponsi Karbiang Autonomous Council Fisheries asai kamahin pen patirpi ponsi kiduk arada phan akejoy pen lang o kaso kironje phan saideng ponlo. Kidamdang pai nipai crate roxier ni Ecocentric Park along kapado pon lang o kaso kirona mailong aluhi sarpo aman pen kachitong dun Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangari reng pen ingpu ponsi rada tumaphan o kaso ron ponlo. Laso o kaso kiron pona hut CM Dr. Tuliram Rong hang Fisheries EM Madhuram Lekthela pen kaprek EM MAC tum chitong dun. Karbiang Autonomous Council ke parlo Fisheries asai kamatum pen kidukdet arada phan lang ok kachupang reng pen isiawar sai kachapalong thekjia phan bor I ponsi lumbajong MAC constituency ka parlo arada phan lang ok aso ron ponlo lasonsi kadukawi long ing koira trok MAC constituency alongta kidukdet arada tumaphan akejoy pen lang ok aso ron ponji pusi Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rohang pen ningje pon Autonomous Council Fishery Department ya Langoga Department na Invensi lake joy pensi pinit bajong konsensi ang kangalong langok so kajunam dia panta kadure tuma pansi pinit bangke Karbiang Autonomous Council Fishery Department pensi ake joy pen ron lapen ke kebandian yan ke anong tina konsensi dame ake joy pensi langoga so mama kentang lagi ala tumpan ake joy pensi ron Pinike ron pona sonsi kaprega dimalong sitame rada phana ke joy pen lang oga so kirona saya bangke deng pon bom poputa CM rong hang pen ningje pon thu bang kedak boan ma dak bang beneficiaries alis ke doan ke pini bang ke ron te bang ko pini beneficiary do ini dak bang 150 jon bang bari sira bang ke bang mo ko pan ente akapre constituency la son sok keran ron pon mom continue sira mom News report Karbiang Long Live Kidamtang pai nipai Great Frog arni lakhaing koira trok Borjan constituency BJP Mondal Committee sai hemalong adapor phai kebalom pen Borjan BJP Mondal Committee pen chapatir pi ponsi BLCC amai phu arpu kelongdun Mongol Singh Han sela pen BLCC members atumaphan karcho jaimek peman pon Bangso karcho ajai megalong Karbiang Autonomous Council EM Surjarong phar aluhiaman pen chetongdun si Mongol Singh Han se Bogajan Block BLCC chairman lapen members aphan karcho jaimek pichun ponlo Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar lapen morcha doan maiphu lapen chunbang lapen kaprek aluhiatum bangso karcho mailong chetongdut HDP BJP Mondol asai hemalong Mongol Singh Han se phan karcho maya hut appointment letter sitame pipajer ponlu BLCC maiphu Mongol Singh Han se pen aprangsi Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Surjarong phar Dr. Numol Momin atumaphan akiro pajir pon Apen sorkar pen kipi awar sai an langchari dunsi kipi kepacetang japhan bor ipon popusi ningje pon kasungat kada bangken ini labang itu kacing online IBC par sampai Karbiang Autonomous Council layan dong pasar ke hai labang itu Karbiang Autonomous Council ASEAN Tuliram dong hang ke hai tang ini kan par kali asam speaker Mungkin kan pasal itu tapi langsung bukan LPL lah intensif dino langsung potensi dino langsung IMC tapi harus kami IMC itu dan kontrol presiden itu harus kami dari BJP lah kamera dan dapat apa itu sampai Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Kiso dada tumaphan kapa meji aphan kachechak thip haya bangphu kamsing ingleng inut bajarangar namaphan kardomaja kongpen kiso kipa meji aphan pherangke thengno kachepaklang pon
Kedamtang pai ni phai krep hiar ni dokmoka hempri ingleng arong amekar kamsing ingleng alangli inut bajrang arnam kardoma bangphu alangli hinpen pherangke tuma phan chopha ponsi keso deratum alangli long kiso kachilang dam je phan pachini pon ingleng asang ho alangli ke lapuson kardom pen moniratum asona keso pen ke pajok un ajakong kachepalong lake Mumbai ke du un hutsi hadak arnam kardoma tumalong kacharli dun pensi lapuson keso lang pon bomlo lapen keso sitame pame long bom lupusi nang chethandon lapen ke alangli long keso kachelang dam arni pen amatsi keso abang pame unjima un emapu nang thandon dakji puta chethanpon नीली कार्डोम के बजरंग आना फंसी नीली कार्डोम ते मंदिर ता आवेला जमे केसु नंग चिलांग बांग ते पेनान नंग चिलांग लो लापेंते किमी तुमसी की ओंग लो पेंते नीली रोंग बांग दा खो हेम्प्रिंग लेंग रोंग dok moka hempring leng rong ing long sabor LP school backside ahin si nili hem ga bente mane jong si akang hon thetan ba akang hon jong si do pulute la mondir phanang bebosta piesonte pusi nili benta mane kisu lang ragli nili mongol lang kwadi mongol lang penta nili sop ke beri dak lang ji ba meji meme potami dak lang ji ba nang mongol lang lobote isi innovate phane bojai kalimati de hem isi phansi nangklang ji dak mongol lang lote anpar ta alangli hinpen kachithan pon atangke alangli akeso sitame lang pon bom bang bomlo lasia jada keso pusitame keso ke meji aphan nang hungri iktame pusi pachini pon ise bangarendo isi bang asi do potame nili bang asita nili claim dun bomlo pente bhut pet luchok achiklo ba nikan ta iri redet lata nili rang bomlo pente isi lamlo doktor long nang tu isi keso chelang lo dawai biji akam nang pipedet lo polorakte ladak nili long nang chilang tami nang litum si approve chilong ponjile bangke akonon isi bangta bang bomlo isi lam doktor tumba lang ne de lo dawai kam pipedet dake un elo potuma pesenta nili long bang bomlo asi metame bomlo la si sondak thak nai to kisung yong si do pulute la tawang tame dokmuka pen semsi ingti karbiang long live Karbiang Long District Congress Committee hinpen non hejong Mahamaya Mondal Congress Committee mai phu arpu kimi kepek pona bangphu Chandra Singh naraphan karcho mai sitame pedopon patumi pai ni phai create roxiar ni dokmuka hi thialong kedo Mahamaya Mondal Congress Committee sa hemalong MMCC amai phu kimi aphan karcho mai kepadopon MMCC amai phu barim Vidya Singh Rongpi alang like Karbiang Long District Congress Committee along dun mai phu arpu claim dun bomlo apotsi alangli dular KADCC hin kedamtang pai ni phai sirkebar ni Mahamaya Mondal Congress Committee amai phu kimi Chandra Singh nara phansi arpu pekon thulo Lapen Mahamaya Mondal Congress Committee along arpu ke papleng limpen kachesong ponji aphanta mai phubarim Vidya Singh Rongpi pen Mahamaya constituency along Congress songjapia tumpen chingki chingwai si prabjen pen arpu ka chepek ke pachun pon nangje phuthakta kapin khat padopon bangso lama tengsi patumia por chingki jethan pedopon lo MMCC mai phu kimi Chandra Singh nar alangli Mahamaya constituency along Congress rachariya songa pharman kaikita kiklem kedan Karjap Fever Japan Radha Thengnu Chichakpon Prang do bom BS officer Hadar district along Bhai President Man Fed Pen Masi Niliphan Tak Mahamaya Constitution Changkang along Mondal Congress Niliphan Cha Arpuna Pek La Sipini La Dak Arpudeng de Pini Pen ke Arpudeng lo La Pen Mondal Congress President Isap ki claim nai aron atang hai huita nili claim pon pakapusi nili pinira ranglu chai lo MMCC amai phu barem Vidya Singh Rongpia hinpen lam theke jai pona hut ke than pon lake non nili KADCC along dun mai phu arpu claim dun bom pusitame Mahamaya Mondal Congress lapen Mahamaya constituency along Congress song ansase jakong kachepado ponjia pharman kaiketa arjab dun thibji pusi than pon etum ningkoi pele kachilar jakali lage etum district congress committee penta si sa polisi la hai lapen ne phan ke la non kimi district congress committee long ne phan vice president pondet lapen adak ne vice president to kolo pure dak ni chiri nang vek po
masih han ni election aprang pen masih dake ke celar je pasi ke cethan lo mote election paju sinang po masih so andi mai tum so podeng de lo cadang ke election juda lo posi aprang te pe celar lo ni bang hada vice president dudun bet po sedak inu phan so mai po pu ke pinang posi keteng posi pini ke pilo Dok Mukapen Semsing Inti Karbi Anglong Live Kedamdang pai ni phai kre troxiar ni Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo entry tax gate along tangka kirung paruhum pualam penang an ke klang pondo bangso puthak US UK asong pen kedamtang apor hut Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe geding atuma phan pachini ponlo sita ajada saita deng pon pedalo pinile thota bangso puthak US UK atiripia mai pen Karbi Anglong Deputy Commissioner Dibakarnath IAS arideng pinpuralo pajerpon Pinpuralo long ki jongpon atengke Karbi Anglong arlo entry tax gate along tangka kirung paruhum pualam penang an keklang pondo tangka kirung paruhum ajok sining longle hokayan hormu hortaranam kiso rat theglong phronglo Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen ke hotpon anam signboard mate hoarding anta tarpon pedadlo lasila so puthak prabjin pen sideng ponangji puta pinpuralo long ki jong pedopon thu যোনবিলাক বৰ্ডাৰ যোনবিলাক এন্টিটেক্স গেটবিলাক আছে এই যোনবিলাক তেওঁলোকে যোনখন হোৰ্ডিং তেওঁলোকে যিটো হেং কৰিব লাগে যিটো গাইডলাইনৰ মতে যিটো কাউন্সিলৰ গাইডলাইনৰ মতে গভৰ্ণমেণ্টৰ গাইডলাইনৰ মতে যিটো পইচা পইণ্ট যোনটো তেওঁলোকে ল'ব লাগে কিন্তু এইটো এতিয়াও লোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পোৱা নাই এতিয়াও বিভিন্ন ধৰণত শাস্তি বা তেওঁলোকক প্ৰেছাৰাইজ কৰে একাংশৰ গাড়ীৰ পৰা পইচা লোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ কিন্তু আমি সেইটো ক্ষেত্ৰত আমি আজি কিছুদিন আগত সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি বা আমাৰ অটোনমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী CM ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহাং ডাঙৰীয়া বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰাৰ পিছত ইয়াত এতিয়া কিন্তু কোনো ব্যৱস্থা লোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই সেইকাৰণে আজি আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ DC মহোদয় উপায়ুক্ত মহোদয়ক আজি এখন দাবী এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ আৰু তেওঁক আমি এই কথাখিনি কওঁ যে ইমিডিয়েটলি যোনটো হোৰ্ডিংখন বা যোনটো গাইডলাইনৰ মতে পইচা তেওঁলোকে এইখন গাইডলাইনৰ মতে পইচা কাৰেক্ট কৰিব ল'ব লাগে Bangso Aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pen Chingki Chingwai Ponsi Saideng Pon Pupusi Karbi Anglong Deputy Commissioner pen USUKA Songja to Maphan Lamchak Chipi Pon Bangso Sailong USUKA Tirpia Maya Maipu Bibison Teron Kongchun Bang Jintu Hazarika pen Chenglok Ongdung USUKA Songja tum Chetongdun Anglong aduya hoilong gedo entry tax get along penaan tangka kirung paruhum bolam penang eklang du bangso puthak kidam ta por tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke thegring do na pachini lo se thangna ra saida lang tum deng pon pedelo lason thak se pinilar de thotani tum Karbi Anglong Deputy Commissioner fans tame nil tum alang li phana chitong nam si pinpura lo pajir pon lo la pe la bangso puthak prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pen chingki chethan po busi Karbi Anglong DC pini nil tum hatame na pachini dun mate lamchar na chipi Hawar ke hatben Harsing Rongpi Karbi Anglong Live Pinia da berta bangke lapon sikang ton ilong dumi thakme kardom